yang bikin. Dia kan kerjaannya lain, Om. Gue kesel banget sama anak ini. Gua hajar lo, Mas. Masalah. Kesel sama lu. Bagaimana tahu tidak mau laku? Ya saya kan nggak tahu nyonya, kata nyonya katanya itu apanya apa sop tulang itu kurang bagaimana, kurang tulang bagaimana? Apa kurang tulang saya? Itu kan ada Kira-kira lah kusut nyodok sama sedotan lu gila lu. Jam berapa mas sekarang? Udah jam 9. Udah siang hari bolong. Lu masih tidur. Kerja! Waduh, kayak nyonya aja lu. Lu juga kan lu kerja di sini. Gua dari pagi, gua dari beduk subuh, udah begawe, udah matengin, udah segala macem-macem. Bersihin-bersihin. Nah lu jam 9 baru nongol. Ngapain aja lu? Emang takdir lo mas. Kita tuh udah dibagi-bagi kerjaannya. Gua nerima tamu, lu kerja dari pagi. Emang begitu, gimana sih lo? Enak aja lu mau untungnya aja yang enak ini mana dandan lu. Gua bagian capek lu. Sembarangan lu. Nah itu tuh masih berantakan. Makanya kalau kamu masih berantakan, bantuin. Jangan dandan mulu begitu. Waduh, bukan kerjaan gua. Lu jangan cari ribut gitu deh, gua aduin lo sama nyonya. Ngadu, siapa yang takut? Ngadu, siapa yang takut? Ngadu, siapa yang takut? Nyonya! Nyonya! Nyonya Tata! Nyonya! Kenapa sih, ah? Diangkat. Kenapa? Omas, seperti biasanya, Nya. Omas, lihat dong. Ya ampun. Omas. Omas. Omas! Omas! Bangun dong, kurang ajar amat ini anak. Hah? Udah dikasih kerjaan. Nggak inget loh, bulan lalu lu di mana? Tukang ngamen. Iya. Udah untung gua kasih kerjaan gini malas-malesan. Lu belum nyiangin ikan, cuci piring lo panci-panci masih hitam. Kan saya udah kerja nyonya dari beduk subuh. Kerja apa? Kerja apa? Ini lihat aja nih, masih putih-putih nih tehel. Lu Iya, mesti iya, pel. bohong, Hah? bohong, Kalau nggak iya. bersih jilat pakai lidah lu. Gua udah bilang gua tuh nggak kuat ngadepin lu. Emang saya ikan sapu-sapu suruh jilatin ginian nyonya. Nih dia nih yang baru datang. Bantuin saya dong. Saya Loh. dari pagi, dari subuh saya udah ngepel belakang, nyuci piring, Oh, terus segala nih, macam nih, saya kerjain. Nah, lihat tuh, tuh berantakan kan? Lu yang lemparin kurang lu. Pungut. Pungut. Kurang ajar nih anak ya. Nyonya tuh dari dulu udah bilang sama lu ya. Kalau tidur tuh mestinya di belakang, di atas genteng. Ini lu antena aja belum disetul ya. Hah? Gua udah bilang. Antenanya, antena belum dibenerin Kalau tuh. dia kan lain, dia kerjanya di rumah tamu, PR. Lu tau PR kan? Nah lu PR, pembantu rumah tangga. Ngerti? Hah? Lu tuh bikin sakit hati gua, Omas. Aduh. Laginya. Laginya. Itu melengkungnya kurang. Aduh, Omas, ya ampun. Udah buruan deh mas, kerja kan nyonya juga mau ke salon. Lu jangan ngajarin doang. Lu makanya lu pagi-pagi mesti datang. Jadi biar rapi semua. Jangan gua melulu. Tuh, belang bonteng putih-putih itu kan lantai. Lu Lah bersihin. emang lantainya begini kurapan. Di belakang tuh ayam lu belum siangin. Ikan, masa ikan dagingnya dibuang, tulangnya dikumpulin? Hah? Kurang ajar amat lu, Mas. Gua kan beli pakai duit, bukan pakai daun. Aduh, Gitu. Assalamualaikum. Gua mau makan yang paling enak. Pokoknya gua lapar banget. Dari kemarin gua belum makan. Sekarang gua mau makan. Ini mana waitersnya, mana pegawainya, mana gimana sih? Ada tamu diladenin. Tuh, Bukan Mas. didiemin aja. Hah. Ayo, layanin, Mas. Orang-orang, gua pesen makanan nih. Tuh, Nggak lu ada orang-orang lu. Nggak ada orang-orang, ada nih. Lu orang-orang. Lu semua bakot. Udah cepet kali gua mau pesan makanan. Ini menunya mana menunya? Ada pesanan apa? Makanan apa ini? Menunya, menu. Dia lu kan udah tahu menu di sini, lu pakai nanya segala macam, lu kan langganan udah, Mas. Ayo, bilang aja menunya belum disiapin. Emang belum, dia mah nggak kenal menu. Lu mau apa menu? Ada tumis kain kafan, ya. Terus ada semur lidah, ya. Ada sop buntut. Nah, oke di sini. Ini dengerin nih, udah nih gua sekarang gua mau makan, gua minta sop tulang. Tapi tulangnya gua minta yang lurus-lurus, potongnya cuma 5 cm ya. Yang banyak dagingnya di ujungnya gua nggak mau ada minyaknya. Udah gitu bawang daunnya lu iris-iris, tapi irisnya lu miring-miring tipis-tipis. Bawang daunnya lu taruh di atasnya. Garamnya dikit aja. Nah, jeruk nipisnya itu di bibir mangkok lu lebarin pakai jeruk nipis ya. Udah gitu dengerin dulu. Nasinya itu lu harus ceplok bentuknya bulat. Udah gitu ya. Di atasnya lu pakai bawang daun, pakai bawang daun lu Bilang aja. Mesen nasi uduk udah begitu aja pakai ini aja nih. Nyonya jangan marah-marah, gua kan tamu di sini. Gimana sih? Gua tuh pesan sop tulang. Gimana sih kok jadi nasi uduk? Ya udah layanin deh. Udah di tulang tikus sana kok. Biar aja tulang. Sekali-sekali menunya diganti dong. Pakai Chinese food, ada udang, ada ikan. Kalau perlu ada daging ikan paus. Ayo dong, ini dong menunya mana gitu yang baru, masakan yang terbaru. Bumbunya juga pakai minyak wijen gitu loh. Lu pakainya minyak zaitun, minyak sawit gimana? Itu lumayan kan buat kulit. Gimana sih? Ini kan buat makanan. Nah, lebih bagus lagi pakai minyak krem loh. Jadi makanan aduh, saya suka deh kalau pakai minyak Udah krem. ya cepetan deh, saya dengerin Nyonya ngomong makin pusing kepala. Pokoknya saya Nyonya. mau makan. Kelihatannya ahli sekali ya. Oh, dia emang ahli. Ah, ini satu lagi. Nyonya punya pegawai kayak gini mesti dilatih. Masa saya masuk teriak-teriak, mestinya dia ngeladenin saya. Mau apa, mau gimana. Nah, tamu datang dia malah pergi-pergi, malah dandan, bawa bedak kemana-mana. Mestinya dia Ajarin ngeladenin dong, ya. tamu. Begitu dong gini ya. Kalau misalnya ada tamu nih, coba mau lihat. Nih, gue tamunya nih ya. Iya. Coba kalau ada tamu senyum. Kurang lebar. Lebar lagi, lebar lagi, lebar lagi, lebar, lebar, lebar. Bentar, bentar. Mau kemana? Mau keluar. Apanya mau keluar? Baru disuruh gitu aja udah mau keluar, belum juga selesai. Yang bener dong. Yang bener. Nih, sekali lagi ya, kalau misalnya kayak gue nih, ada tamu nih. Iya. Selamat siang. Mau makan apa? Mau daging? Mau sayur? Nona, Nona. Aduh, ini kafe bukan panti pijat. Maaf. Gimana mau laku coba kafenya? Nah, ini punya nyonya modelnya kayak ikan ayam kalkun. Sembarangan. Rambutnya kayak begini. Coba nih lihat tuh. Tuh, lihat. Ini ada kalajengking tuh lagi beranak. Soalnya sudah siap. Makanan Oh, lagi kan sudah siap. Silakan Nyonya dimakan. Siap, siap, siap. Ini pasti banget kan? Siap, siap. Tuh, boleh saya mah dicicip. Enak kan? Enak kan? Enak kan? Kok ada gigi palsu? Ini gigi palsu siapa? Hah? Lu mau bikin gua mati? Lagian gua bilang, "Ah, ini kok tulang semua, dagingnya mana, Omas? Bawang daunnya mana? Seredinya mana? Sambalnya mana? Ini kok kayak begini? Ini salah itu ada gigi palsu siapa lu masukin? Lu mau bikin gua mati kalau sampai keselak ini gua masuk rumah sakit, siapa yang mau ngasih duit buat berobat, Omas? Kalau nyangkut di sini leher gua jadi pecah. Operasinya kan mahal, mesti operasi plastik, Omas. Gimana sih lu? Aduh, ini gigi palsu siapa lu bener-bener Wah, keterlaluan. gobloknya Gua Omas ya. ini. Tahu gitu gua masukin surat kabar biar semua orang tahu kalau warung ini tuh mau ngebunuh orang. Iya tuh, Mas. Jangan dong, Nona. Oh, Mas. Kamu bikinnya bagaimana itu? Malu-maluin. Sop tulang. Itu semua tulang saya kumpulin di situ. Tapi lu tulang gak ada dagingnya. Ini lagi apa? Lu mau ngebunuh gue, Mas? Aduh, lu tega-teganya lu, Mas ya. Itu kan gigi kan termasuk tulang juga bukan? Lu jangan kurang ajar, Oma. Aduh, gue udah makan hati sama lu deh. Senin kemes gue mati, mending meninggal. Aduh, mendingan gue mati deh. Punya laki 5 mendingan kawin. Goblok dianya. Goblok, goblok. Lu yang pinter bukan lu tadi yang bikin. Dia kan kerjaannya lain, Oma. Gue kesel banget sama anak ini. Gue hajar lo, Mas. Masa Kesel sama lu. Bagaimana tahu tidak mau laku? Ya saya kan nggak tahu nyonya, kata nyonya katanya itu apanya apa sop tulang itu kurang bagaimana? Kurang tulang bagaimana? Apa kurang tulang saya? Itu kan ada resepnya di belakang, ada resepnya. Lu pakai resepnya. Nyonya, besok gua mau masukin ke semua surat kabar. Kalau restoran ini jangan pernah datang ke sini karena tujuannya mau ngebunuh para pelanggan. Apalagi punya pegawai kayak begini, punya pegawai kayak gitu, semuanya nggak ngerti, nggak tahu aturan, nggak heran deh. Otak lu tuh di mana? Otak lu kecil kali ya? Nah, otak saya kecil, kalau gede masih kebangetan pinter dia pinter gimana? Pokoknya gua nggak mau tahu deh kalau caranya kayak begini, marah gua. Marah, nggak suka, dan gua nggak akan mau datang ke sini lagi. Nggak akan gua datang. Ngapain gua datang ke sini kalau cuma nanti gua akhirnya mati, lebih baik gua pergi. Hei, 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 hei. Nah, itu bagaimana di kos semua? Kos semua. Gara-gara lu. Ah. Tenang. Bila kau mati, kau juga mati. Waduh, masa punya kayak begini sih? Hah? Lihat aja, belum dapat untung, belum ada apa, dicopet, dibawa. Nanti kalau mejanya semua dibawa, kita mau makan apa, Mas? Kurang ajar anak-anak tuh tahu diri. Hah? Oh, coba mau makan apa ya? Ya kan bukan salah saya nyonya, emang kagak ada dagingnya, ada tulangnya doang mau dia. Acting deh. Lu mesti ini dong, awas lu mesti. Saya kan kagak tahu kalau ada tulang, nah kalau ada daging nyonya tadi saya potong di sono. Masih juga lu kurang ajar sama gua ya. Lu nggak inget lu kalau nggak ada, lu masih kecil-kecil mainin got lu. Hah? Maafin saya nyonya, saya nggak tahu. Aduh, jangan belaga nangis deh, Mas. Ah. Lu pakai nangis-nangis segala. Diem nggak? Diem nggak? Ntar sangkanya gua nyiksa lu lagi. Hah? Acting dianya, acting. Gak diomelin boleh. Aduh, malu-malu begini. Saya kan kagak percuma nyonya dari pagi sampai tengah hari. Boro-boro saya istirahat nggak bisa istirahat nyonya. Tidur di situ aja saya tidur. Aduh, bangun, bangun, Aman. Mas, paling bangunin deh, Mas. Gua nggak tahu di mana. Nggak mau, nggak mau. Aman, nggak ada kamu di mana? Hah? Kurang ajar ya bikin malu gue. Lu nangis ya biar semua tetangga ini ya? Udah tinggal aja, Nya. Ya udah. Diem nggak? Gue gebrak kursi nih. Ayo. Enak gak sih makan di sini? Kalau nggak enak buat apa? Gue bikin kecewa lo. Tapi tempatnya sih romantis ya. Jangan tanya, Nek. Pokoknya, lu mau duduk, lu mau minta apa? Pokoknya jangan lebih dari 1 juta. Yang benar. Ah, lu jangan pergi dah gua. Kalau gitu makan steak. Hah? Steak. Steaknya sejengkal. Iya, steak. Steak golok. Oh, bilang dong steak golok. Gua soalnya bahasa begitu kurang erik sama gue. Bang, bang. Iya. Tapi kalau udah pesen makanannya, terus kita jalan-jalan ya. Kemana maunya? Suka ke bukit gak? Jangan ke bukit ke atas langit masih gue mau. Bang Mali, Bang Mali. Kenapa sayang? Nanti kita jalan-jalan ya. Siapa? Siapa? Biasa keamanan sini. Nona, asal tahu aja ya. Ya, Si Mali ini punya utang 500.000. yang benar Bang Mali. Ah, bercanda biasa. Apa yang bercanda? Utang lu 500.000 kan di sini? Jangan suka fitnah. Saya nggak pernah fitnah, Nyonya. Benar. Ya, ya. Nyonya. Benar. Orangnya mabok jadi ngomongnya halus. Bang Mali. Benar ya Bang Mali punya utang ya? Ngaku nggak lu? Ngaku nggak lu? Ngapain lu betul-betul? Lu masih gua sekarang juga. Ya udah, Bang Mali, Bang Mali. Bang Mali benar punya utang. Tenang, tenang, tenang. Maksudnya kenapa? Saya bayarin. Itu satu penghinaan berarti dong. Lu mau dibayarin tahu diri. Itu gengsi bego. Gengsi gimana? Bayar Udah, saya bayar. Emang ada duit? Berapa? 500.000. Duit kecil. Benar 500 ya? Ya terserah lah. Kalau emangnya ada uang kontan, ada uang cash silakan. Itu ada berapa? 500.000. Bisa tambah 100 lagi nggak? Ada 500 dulu, boleh pakai kredit card nggak? Ah, Kagak ngerti dia. kredit card. Ini bangku nyangkut, bangku nyangkut. Mungkem mulut lu, mungkem. Mungkem, mungkem. Lu ngapain? Mau digesek di sini. Nyonya, nggak ada dong kredit card di sini. Ih, nggak bonafit banget sih. Bonafit gimana pakai uang cash? Cash, Carry. carry. Nah. Ih, keren deh. Sekalian dihitung sama bajunya ya. Saya mesti telanjang. Hah? 500.000 umpetin uang properti.